k'imyaka 13 na igo abarinse y'emyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abaibuli. Igarenke ekiombe kerige kurukuga karatiga chitoro no buri kiombe ngere go witoro no buri twara igure biombe Kenya women Kenya men yo matinte netiga iga ongeresere iguru ya marua ogo sina nyokoro go sina marutindwe amaswa na ko bori abere you not answer even one mboli bo tola njibu nani umugambi ngoya ko bori karakira na ko bori go ya kimuntu tola ngireni elia kabe ko amboli no maete ngosomolebu egetabu kerike ko tabanga take little wine for the stomach sake kera kikwanya go gekera keto olebu kuyeke gusiyo amarua ebukwe bataba tusibe manyerera unabona na nyuri chise elinde insere byanda bigiye binene kurwe sebiki ndira kisimaini vision mo tundrole bindo bigo chamana bona aye munyo ko ikaransi umugambi aho tabitonyu cyaye umugambi utakontikana obugima no bwana amaruna ayane obolimo no bwana enkoni umukungu nite na sereti ngyo yeto igabono rochinge bitebyo koro buno tagetiga nebindebyo ngezi kyo angire chera ngano ni obolimo bwana osena seri kinyamwa obisa tintageti ngokorera bube ochokono konge changa ya umugambi na korerete ube Lichiko olibwete bintu binde byonse byo gonte byo mai. Lichi. Ose mungu takamwa bikwechera. Mwaba none myaka none bere bose tatoiga. Mwanyoro se tabi mwama na kwero neska. Mwaba otiga abantu bakoiba amatoke. Oiro muntu oangiro muntu atategetia chera. To como iro munyam. Iswariane kobori mobiso obwata abana otakire korage obwata abana otakire korenda ne bisaka no kuna kuminyoka na biro byabantu barwete chimbo abo bagona umugambi mbwango nenge Yabeta tungigene timuna toikire bono baka toikire sai Sagi mtikango tevi. Nonye nje mwanya bantu. Nje tali nyasaye. Naro lege ntekebe nande nkokibu. Eire nganaye kwalenge. Wanyore kingikanite no montangi. Nando oro mumura tali nganonye mwise. Oro mumura. Okonya gongona kunambu yora ibu. Yabeta na very disappointed ya so na kagirete gose no cyo ngorere ndumbe uko rimesi mi usesa chindonya kuogete tuliko imo ibya bintu bono rangore onyaka anta kwa gasimi kwa roche na nduta maitia so gecha kerete na sike gukorera guki tuchie tukombori
aige ntu gwakorete no gwe cut off na gwendera no bugima bwako ige minute toyo gakoba permanent igorega nabo esachiri chonse nabo kwe rusio gende guchiana ngende guchi igo aige ntekeke enderete ngo gwakere simturi ko mokisa chinde kwalimi igore comfort ya beta tali biyo onkole kitali yenteki sawa Sagi ni taligo. Betutu. Ndada na kioge chingo. Ukumbuli na kingi achiri. Tometinga kera kwa rutegega. Ngwa tigete mama karwali. Na mutigete nere kwa nona ngana mwisiko manene ngira ngwa mete mama makomo konye mindabo. Ai, mama era na ruwali tena ndi ngwa meto kale. Lakini bono ngakiuri. Ngeki bono ko bona kindega. Akirora na bene tukire kana kera kwa ruta na boko alengi. Kwani na kindi? Yole, teba emo chando kuna kingi. Nei kwanza mama. Mama ni wali nyomba. Eko entemba nyore tukwana nere muri mwezi. Nyuma utarekera mama tokurangera sibona mwezi 10 na manene. Noti naona maitenyi wereki mama ara wante. Mumurori ntese ya sina chiete. Tari kwa ngakende. Nabone kana tete ko chana nanya rushigire kire ndukia na nechanga tinyi. Kusa nabona akumiri ngakigwacha ugasoka ne bagi wachire igo yani igo no muntu kwande chirongwira nari no mufuko. Egento ntete ko gotebi nande ngosikeiga. Igo ngosigete esenge njoro mugambi. Obu siegenteke obegete tingo korra mugambi. Tari nakora. Amagana ke muntu no yone nera nkoreta ari umuchi obuli monkoni no bwane ekenyamu amukeri na seri nje konya meze na kiyansinyire ayeboni gora tagoseri mukao ngora so akubuli ayo kombuli nganga nkingo seri ndoke abana bali ayo koramba mbwe umwana we kwatari myo bune likorbati ibekere para emyo le agro ko ninge likorbati umugambi tosikane ntigane mu bisanje ayenganye nyibengoko bitoke ndama abande kenyo wanyora maru injengo nywe ba metende kerasi tokonyara museni ebe sanyo tosikane ayokoro bugambi bwao gukurita nanye ninjengoso ndinde dibindo konya kongambi umugambi tigango tebiga lenda magana ebuogo na ndaringo gosomerande ebisaka mune byo bwathe bikonya gwetana na baro byo roje birebuya mbikonya konyomra byo niyo bole jana eda when Lakini why? Amaru why? Ndaki tokore kondama lakini thi tukorare tu obisi. Tobasa kwebona tu obisi yana na gote. Mobisa. Boro tonyoti chiarare chi. Tonyoti yarare ba. Bona tindi kwanga yarare. Bona ninkobeke yarare ne sokko. Mobisa wachandre kenyoleke mobisa. Mobisa wachandre. Mabeta misko minto manene tigabona ngwereze kemaini. Mumro ini ngona amenyore telikore itogotira. Agangwani aganteri nati kunya kondorari. Ino nganchire. Okay. Manonga teri ntongo para kingote mama mumro nati tokongera mwaba. Manonga radi baganga ngote mama chaka mangana mange ngani muke bagi ya nengende. Mbere ndambia. Tobere chiwiki bere. Kono chakera komoroki. Na tante geti.
endagera akaretire nyumba siku hizi tari koreta kuongwanira mna gangwanire tari kuongwanira nona nchakateba ngiro mukungu no kuremere ibande mereri ngachaka gwetoma ngachaka konya matoke irinde nirageri nchigieka Nyabeta Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Mwambia hii vita tutaanza na kanisa, tutaweza kweli? Nikasema I'm not signing, nikaweka kando. And you will bear me witness. Kabla hivi ni kelele kwanza. Lakini sisi wananchi wakiongea tunasikia. Ebango yaja guchiase chikanisa ime county ya Kisii omugabana Paul Simbarati otebire magiga yokobekese ye finance bill. Shofco is shining hope for communities. Hope, that is what the idea is all about. It's about creating promise from poverty. Tore yange kubwatira namo no botenere bwa serikali ya county ya Kisii erigosira chisemie kiombe gya Shofco gyatebire. Using digitization to eliminate what has bedeviled NHIF for a long time. Fake claims, crooked people who take advantage of that space. Obo tumekibwe chinchira chekerera mbo chigokonya obo kurumi ase wizara ya bochenu muraibense Dr. William Ruto hotebire. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Nyabeta Magaka misadi. Again tongere nebire. Again tongere naga ni pawote. Njungo wocha. Ewana. Magaka. No nyankale kwaji nyoni gantete korosi lanji. Again tongere nebire gukobori kuruma. Mwana uri mo gatuga kare skuru ari Mombasa. Naga ne iria to meruchi bas chamate. Konya kwa mutomeire bono. Kuchininginyo letara no kuinyora. Umete mami na liere litu ko lyo mo eri bari gwaka na chibesa. Chamate mu ekadi eba guchokora. Amaena bono. Kai. He. Bono ngakiambere bishiki. Ngase bana bono utakonyora nga mwana nkawate nyumba ga igukurukuke muntu gase garusi chibesi cyana bwatega gasingi 500 akagenda nacho akorusi buri aseguti asinsunge teguti nano rochira matoke naro nasemere tinga abantu ngucha baringe bache ndemba onde matoka kusebese pono ngakingo kora kai tikabeti amangana makongo Onongo korabon. Omugaka. Tali gobengo koboli. Chibesa chiamatemu. Ningo chiri bukomi. Ekati bago chigokora. Bone kero ontenga ke mutaka ira siringi 500. 500 na chokonga ambia go sobwene to onte chiri bukomi echi vekero mwana kore ekati igago chakabata isaransa matemu. Barabantu. Kwani nginande kyabe. Ngi babo kumnyogerai. Omugambi. Mas claro grabo. Que mundo. Que mundo agora? Tu me tem que dar agora. Ah, minhoque.
abundani. Ena naro ra mangani kinyori kichu. Ke muntu naindi. Aye. Ngi kiara bana. Nkoro rora. Mangana ka. Wah. Muiso koyo. Tadi udah cabu ana moyo. Ngina hadi kiabe kinyole ke bon. Ka. Ana mangana makong ikene kenyorona irwe kenyore ke kong bono ngo chigo sunyo kwa gambira. Ongo tigo bo gambira no swati. Ongo ande ko jawan. Ah, kurugara ko ranga ya sarikira. Kurugara ya sarikira. Bana pakataya bana kakibu mbasi bekera bona aro bwakomire yangendeka ngera na marongo matenge to kogendaka ngara gwanjira na nati ayenda sei mati wake sa umuntu grawo tegende sei no dugo gwanje no ubwerire ngamote to basa gusieka nyumba madingo choka ndikire ndikia nengende nabota nabo karero nagenda roche kuirana ndetire ndamachingi sibingiteka asa nanyora sigite kinyumba jote nare kuzingiriana na ntali ya yoka ninde ngamanyora no mwisokonde para kingu mboli rende kikwanyo mete ndabe sikana baki okunya kuli abo ataka ngarembere ngata kangwa kiresi ngate kini ngati gayo numero yibona ngasi yako nani mweti kuyore itu tuh murabwe aba isibe chipigipigi manya tu angote nyabe terus kita ndu sepipane ande tu na ko ngaso ana ngota moya makanya ndu yako ende isibe chipigipigi chingondi ayo tonyolete kasi nolio itomo inali kakikia manyolete na isibe chipigipigi nande mama ga ukane pewe bona kwarori mate na nini njira mwana komera nare yagirete ninde nyora na achiri tunongara mama wanchi tamona nchitanga nchi nchaba isibe chipigipigi barabu yae nje kama na ngoma kwa naganga abasibe chipigipigi bakoraki ama toro chipigipigi chire tigako eresa tukangwa baba ngora nage ukanga ngaki wakwa nanga ngaki abaisibe chipigipigi mukano kibaka bwati aba batamirie enze baba ngaki kwanangu ndira ifinire ngaba tedi Nenanga Igo mori konkwana no konkwana Yani mo weta matari konkwani Njikese ne princess Princess ya raria no mate gorongwa ngaterete chinyanya na mabe no mate mna no manetu akakwa atatu ereti ali bobe chinyanya kwata bakosagwa na tatu boss lady irure boss lady akino tika pi njira kinke no li otalika gosta no manyete ndosala kabe kama gotinsa tingo beka pi obuketandiro garali beka magotini gansa beka magotinsa ekweva beka magotinsa ngiora kwa eto no eke na gwekia ui matemko matako saga no beka magotinsa ainga
Tigale. Agito komo chikatapaka kumi. Tikakonya kuwestali. Obara abantu bakachiri bukomi chene chibasa nawo toko bara bakachiri bukomi. Tari bantu akonte. Bara abantu. Kasiko na kuiri ngaki. Bano kainkorusia besibo. Utakonyora utakonya gusini mbate ga muntu yonda chiere elinda nkobese chiri bwe chikomi. Omogaka misati bunore igango kobori. Chiri bwe komi chiri bese nke. Bunore iga. Ine ngombe buri korubweria ngombe buri. Noma to mwana nare sukuru. Ndi konyaye bwe bangete nome tamatemu ngokarwari kere semester. Ikati ugwakana chibesa chiri bukomi omwana omanya gokora. Aiko kwa mwirete sukuru kamanyalie sukuru igako genda isaranse yo. Bona aja buna konya bwe bangete buna muntu mogaka. Mbesa ire ngoka chete otobekero omwana oli agara akora amatemu. Matemu tacha mwetere. Aya gako mwetere nando chiri gochako mwaka bia. Aya no maitengo mwana oyo mugusu oyo itoga iga mbira akora gaiga nkaenda ngachinkarusia besa na bwata ase ngachinkara aka anango mwana yana anango na risiko. Base ebese yino yagenda. Omogaka misati tigango tebiga. Besa ya mwana sukuru. Asoga chete. Mwana nakora magosa. Toriko yarusingo akeli yaki. Ebesa yo mwana sukuru ego kirali asekirete. Yako gere sukuru simi ego chatakende yonsi. Nyebesa mambi na matemo. Morigo tebigunga ege kakenga nangaki. Esimi wakerunga ki mama tata mambi na matemo. Nti nando kora kunere besa ya ye omwana sukuru. Nando go chikora akanga baboki. Besa ya mwana tiri go kukora iga. Bunore iga no munyake nyororo mogako mokoro sana. Ngocha go sekere ruole. Omwana oyo tabigetio mokiga so makore. Ngocha tabari buna ke muntu. No muisio yo mwaboyo. Igo bone gento gokora. Ngokorore chingaki litukon genda ligimusani ondo sabebesa. Totome bono iga mambi nario lyo moerio agero mwana akora makini gaki ukagitira lyo amangana yo kora nekene pio mongina na malisera nekene gwa kwanire pi mongina one asugo kwana kora kuona bagonta bibuya lakini bono ekenyureke mna kiriga ili tadiana na lyatinga kire abana bano bako bikireye abana bano bako byabakaka babanyane bali nkaka bana bako bichiko kuru emego kwerende pono nakibono muntu kinda atware obale munanche ntini ayamanya kubwate nona ali byombe ali asoka bwate gusonye kubwate utakora ondi bwensi ayabona nona nabura nkonyuka girite tebanga ninche bweka naye nkonyi birenga linga kayoro jitukurushye besiye ebesi ninche mate yambere ntambi nasemere tinga ninke chichi Kanisa ya Grace Revival Church